Há mutu ténpu ki Europa ka tinha un krizi umanitáriu sima gósi. Invazon di Ukránia ta kria onda di solidariedadi pa kontinenti interu. Asosiason a Comunidade Islâmica de Tapada das Mercês y Mãe Martins y Farmásia da Tapada das Mercês dja xunta pa kontribui pa kel kauza li. Es dos organizason sa ta rekolhe alimentu, ropa y medikamentu en bon stadu pa djuda ken ki meste. Duason pode ser fetu diretamenti na sedi di asosiason na Algueirão Mãe Martins. Ken ki meste entrega medikamentu pode faze na farmásia ki ta fika na Avenida Embaixador Aristides de Sousa Mendes, tanbê na Algueirão Mãe Martins. Só na primeru 20 dias, géra na Ukránia dja dexa más di 3 milhon di algen ta prokura refújiu na otu país. Pa trás, dja es dexa sidadi ku milharis di ukranianus sen asesu a lus, akesimentu i agua, i un géra ki dja mata más di 1,600 pesoas.